tangki busuk kepala oren guys, tronton menanjak guys di tanjakan tikungan. Semoga selamat sampai di tujuan. Ada kantor guys, tancap gas. Semoga selamat sampai di tujuan. Ada tronton guys, Hino, Fuso guys, di belakang truk tangki. Fuso tronton guys, beban berat guys, menanjak di tanjakan. Semoga selamat sampai di tujuan. Tangki guys di belakang. Antar, tancap gas. Ada wingbox di atas, wingbox trela guys, trela angkut kontainer guys, mantap guys, angkut kontainer, rapi guys di belakang. Semoga selamat sampai tujuan. Padat guys jalur. Merah guys, tancap gas. Jumpa dengan truk tangki guys, truk tangki angkut CPO. Mantap mantap. Hino guys, angkut sawit, kompo dia guys, angkut sawit guys, pakai tenda biru. Semoga selamat sampai di tujuan. Mantap mantap. Ada truk Hino guys di belakang. Hino tronton guys.
Wah, dengan truk tangki guys. Tangki angkut CPO. Mantap. Tangki angkut CPO guys. Guys, untuk penonton guys, makan guys, bus PMH guys, tujuan Pekanbaru Jambi guys. Our hearts beat through the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, but it's just begun. Nanjak di tanjakan tikungan. Selamat sampai di tujuan. Angkut sawit guys, full muatan, menanjak di tanjakan tikungan. Semoga selamat sampai ke tujuan. So guys, ada pertandingan luar. Untuk kepala orang guys, tronton menanjak guys di tanjakan tikungan.